Merhaba dostlar, ben Ozan. Samsung tabletler Android tarafında özellikle ekran, performans ve yazılım anlamında bu 3 noktada en iyisi diyebilirim. Peki hangisi alınır dediğinizde doğru videoya geldiniz. Bu videoda alınabilecek en iyi Samsung tabletleri birlikte inceleyeceğiz. Baştan belirteyim, her zamanki gibi herhangi bir sponsorluk yok. Burada benim almayacağım, önermediğim hiçbir tablet bu listede olmayacak. O yüzden içiniz rahat olsun. Bu tabletlerin hepsinin güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Ayrıca bu serinin devamı iPad'ler ve diğer Android tabletler için de gelsin mi? Gelsin diyorsan alt taraftan beğenip abone olup zili açmayı unutma. Destekleriniz bu tarz tarafsız, sponsorsuz incelemelerimin devamı için gerçekten çok önemli. Ve açıkçası bu liste dışında şu anki piyasayı düşündüğümde başka bir Samsung tablet almayın. Çünkü her yönüyle en iyilerden bahsedeceğim. Şimdi hiç uzatmadan alınabilecek en ucuz Samsung tabletimize başlayalım. Burada Galaxy Tab A9'u görüyoruz. 8.7 inç HD Plus ve TFT bir panelle geliyor ve bu ekranın 60 Hz'lik bir tazeleme hızının olduğunu söyleyeyim. Ekran kalitesi olarak çok üst bir beklentiniz olmasın. 4000 TL bandında bir tabletten bahsediyorum. Ekran yönünde beklentiyi çok yukarı çıkarmamak gerekiyor. Ama donanım kısmında gerçekten fiyatının çok daha üstünde bir tablet. Burada MediaTek Helio G99'u görüyoruz. PUBG gibi oyunlarda düşük ayarlar 45 FPS'i rahat veriyor ve 8 GB RAM 128 GB depolamanın olduğunu da söyleyeyim. Burada artık 4 GB RAM'li Tab A9'u kesinlikle önermiyorum. Eğer Tab A9 alacaksak mutlaka 8 GB RAM'li modele bakın derim. Batarya kısmında 5100 mAh'lik bir batarya ve 15 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Yazılımda da Android 14 ve One UI 5.1 ile gelirken stereo hoparlör Dolby Atmos desteğine sahip. İkinci sırada 7000 bandında alabileceğim en performanslı, ekranı büyük ve gerçekten kaliteli bir tablet istiyorsak bu noktada benim de favorim. Tablet incelemelerinde listelerimin vazgeçilmezi Galaxy Tab A9 Plus'ı görüyoruz. Ekran tarafında 11 inç Full HD Plus TFT bir panelle gelirken 90 Hz'lik bir tazeleme hızına sahip. Ekran kalitesi çok yukarılarda değil ama çözünürlük ve akıcılığı düşündüğümde vermiş olduğu deneyim özellikle de fiyatına oranla kesinlikle yeterli. Donanım tarafında Snapdragon 695'i görürken performans anlamında 732G'ye denk bir işlemci diyebilirim. 4 GB RAM, 64 GB depolamayla da beraber geliyor ve 1 TB'a kadar hafıza kartı desteğimiz de var. Oyunlardaki performansı da fiyatının çok üstünde diyebilirim. Snapdragon 695 hem fazla ısınmayan hem de verimli bir işlemci. Bu noktada batarya olarak da 7040 mAh'lik bataryasıyla Tab A9 Plus oyun içinde alacaksanız genel kullanım içinde tam olarak bir günü rahatlıkla çıkartıyor. Hatta tablette gün içinde 2-3 saat uğraşıyorsanız da bu batarya 3 güne kadar da götürebiliyor. Batarya olarak da performans anlamında da üzecek bir tablet değil. Yazılım tarafında da Android 13 ile beraber geliyor. Klavye ve mouse desteğinin de olduğunu söyleyeyim. Arka tarafta 8, ön tarafta da 5 megapiksellik bir kameramız var. Dolby Atmos destekli dörtlü bir hoparlör sistemini bu tablette görebiliyoruz. Üçüncü sırada bütçem 10.000'in altında ve ben bir öğrenciyim. Tableti not tutmak, ders çalışmak için alacaksam kanalda da detaylı incelemesi olan Tab S6 Lite'ın 2024 versiyonunu görüyoruz. Tasarımsal açıdan ilk izlenim olarak oldukça premium bir yapıyla karşılaşıyoruz. Tabletin üst ve alt kısmında aynı hizada olan stereo hoparlörleri görebiliyoruz ve ekran kısmında 10.4 inç Full HD Plus 224 ppi piksel yoğunluğuyla gelirken TFT bir paneli burada görüyoruz. Renklerdeki doğruluk, doygunluk ve canlılık tarafında fiyatına oranla da yeterli bir ekran. Exynos 1280'i görüyoruz ve 4 GB RAM 128 GB depolamada. Oyunlarda da PUBG'de hangi ayarı alırsak alalım HD grafiklerde de akıcıda da 30 FPS bandında bir deneyim veriyor. Gündelik kullanıma geldiğimizde uygulamalarda, menü geçişlerinde ve birden fazla uygulamayı aynı anda açtığımız zaman da donma, kasma problemleri yaşamıyoruz. Tabi bu noktada senkronizasyon en önemli detay. Tab S6 Lite'la gayet sorunsuz ve sanki kağıda yazıyormuş gibi gecikmesiz bir deneyim alıyoruz. Kamera kısmında da arka tarafta 8 megapiksel Full HD 30 FPS çekebilen bir kameramız var. Ön tarafta da 5 megapiksellik bir kamerayı görüyoruz. Bu kameralar daha çok toplantılar veya online dersler için kullanılabilecek düzeyde ve önemli artılardan biri de Samsung DeX desteği artık Tab S6 Lite'da da var. Dördüncü sırada bütçem 10 ile 15.000 bandında ve kanalda da daha bir hafta önce detaylı incelemesini yaptım. Bu fiyat bandında özellikle yenilenen S Pen'i, dokunmatik hassasiyeti ve işlemcinin verimlilik tarafını düşündüğümde en mantıklı tablet kesinlikle Tab S10 FE. Şimdi ilk olarak kutu içeriği
özellikleriyle başlayalım. İlk olarak tabletimiz, ardından S Pen, yanında da ufak bir zarf bizleri karşılıyor. Zarfın içinde de Type-C şarj kablosu ve hızlı başlangıç kılavuzları dışında herhangi bir şey çıkmıyor. Tasarım olarak baktığımda da hem dış görünüş hem de malzeme kalitesi anlamında oldukça premium bir tablette karşı karşıyayız. 6 mm kalınlık ve 497 gramlık bir ağırlığa sahip. Boyutuna oranla gerçekten ince ve ağırlığı da kasaya oranla oldukça dengeli bir tablet. Elde tutarken kesinlikle hafif hissettiriyor. 10.9 inç QHD Plus, TFT ve 90 Hz'lik bir ekran burada kullanılmış. Ekranda renkler, canlılık yeterli seviyede, görüş açıları ve kontrast oranı yönünde de bu fiyat bandı için gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve 800 nit maksimum parlaklıkla dışarıda güneşli havalarda veya kapalı ortamlarda evde kullanırken de ekranın parlaklığı fazla yeterli. Burada Galaxy A56'da da gördüğümüz 4 nanometre Exynos 1580'i görüyoruz. 8 ve 12 GB'lık iki farklı RAM, 128 ve 256 GB'lık iki farklı depolama ile geliyor. Performans olarak günlük kullanımda arayüzde, menüde yağ gibi akan bir tablet. Uygulama açılış hızları gayet yeterli. Oyunlarda da PUBG, Call of Duty Mobile gibi oyunlarda en düşük ayarlar 90 FPS, yüksek ayarlarda da 60 FPS'i rahat görüyoruz. S Pen'le beraber de S10F ile not tutmak, çizim yapmak, tepkisellik anlamında gayet iyi bir deneyim sunuyor. Buradaki 90 Hz'lik ekranla da gecikmesiz bir deneyim verdiğini söyleyeyim. Yapay zeka tarafında da Circle to Search gibi özellikleri yine kullanabiliyoruz. Batarya tarafında da 8000 mAh batarya ve 45 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Batarya performansı olarak 90 Hz'de ortalama 9 saat ekran sürelerini rahat veriyor. Ama adaptör kutudan çıkmıyor. S10F ile uyumlu Samsung'un 45 Watt'lık orijinal adaptörünün linkini de yine açıklama ve yorumlara koyarım. Kamera tarafında arka kamera 13 megapiksel f2.0 diyaframa sahip. Ön tarafta da 12 megapiksellik f2.4 diyaframlı Full HD 30 FPS çekebilen bir kamerayı görüyoruz. Arka kamerayla da 4K 30 FPS çekimler yapabileceğiz. Kameralar bir tablete oranla yeterli. Hoparlör tarafında da stereo hoparlörler var ve Dolby Atmos desteğine sahip. Kablosuz bağlantılarda da Wi-Fi 6'ya ve Bluetooth 5.3'ü görürken güvenlik kısmında da yüz tanıma ve güç tuşunda parmak izi okuyucuyu görüyoruz. Parmak izi okuyucu da gayet stabil ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Suya ve toza karşı da IP68 ile 1,5 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor. 5. sırada eğer bütçem 15 ile 20 bin bandında ve tableti ders çalışmak, not tutmak için kullanacağım. Fakat tablette benim büyük ekrana ve sağlam bir bataryaya ihtiyacım varsa bu noktada 20 TL altı bütçeyle hiçbir alternatifi olmayan Tab S10 FE Plus'ı görüyoruz. 13.1 inç QHD Plus ve 90 Hz'lik bir tazeleme burada kullanılmış. Ekranda renkler, canlılık, kontrast oranı bu fiyat bandında bir tablete oranla gayet iyi seviyede. 800 nit maksimum parlaklıkla beraber de dışarıda güneşli havalarda veya yoğun ışıklı stüdyo altında bile ekranı görmekte herhangi bir problem yaşamıyoruz. Donanımda 4 nanometre Exynos 1580 önümüze çıkıyor ve 8 GB RAM, 128 GB depolama bu sisteme eşlik ediyor. Eğer tablette aynı anda 2-3 uygulama kullanıyorum veya arka planda 3-4 uygulamayı da bir arada kullanıyorsan bu noktada 12 GB RAM, 256 GB'lık versiyon tableti alıp 4-5 yıl kullanacaksan bu noktada biraz daha öne çıkıyor. Kalınlık ve ağırlık kısmında 6 mm incelik ve 668 gramlık bir ağırlığa sahip. Özellikle boyutunu oranla düşündüğümde hem ince hem de hafif bir tablette beraberiz. 10.900 mAh batarya ve 45 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Kutu içeriğinden aynen Tab S10 FE'de olduğu gibi herhangi bir adaptör çıkmıyor. FE Plus için de Samsung'un orijinal adaptörünün linkini yine açıklama ve yorumlara koyarım. Oradan alabilirsin. Batarya performansı olarak da oyun oynamadan gündelik bir kullanımda özellikle burada 120 Hz değil 90 Hz'lik panelin kullanılması aslında batarya konusunda bize bir avantaj oluyor. Çünkü 4 nanometrelik Exynos 1580 ve 10.900 mAh'lik batarya birleşince burada gündelik bir kullanımda tam olarak 2 gün götüren bir bataryadan bahsediyorum. Kamera tarafında ana kamera 13 megapiksel f2.0 diyaframa sahip. Ön tarafta da 12 megapiksellik f2.4 diyaframlı bir kamerayı görüyoruz ve arka kamerada 4K 30 FPS desteğimiz var. Kamera performansı da bu fiyat bandında bir Android tablete göre kesinlikle iyi seviyede.
Hoparlör kısmında da dörtlü stereo hoparlörü görüyoruz ve Dolby Atmos desteğine sahip. Yazılımda da Android 15 ve One UI 7 ile gelirken 7 yıl Android, 7 yılda güvenlik güncellemelerini alacak. Tamamen metal kasası, premium tasarımıyla da hiç de ucuz bir cihaz gibi hissettirmiyor. 6. sırada bütçem 18'de 20.000 bandında ve bu fiyatlarda her yönüyle tam bir amiral gemisi tablet istiyorum diyorsan bu noktada Galaxy Tab S9'u görüyoruz. Ekran kısmında açıkçası bu fiyat bandında da açık ara en iyi tablet diyebilirim. 11 inç dinamik AMOLED QHD Plus çözünürlüğün yanında 274 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Ekranda renkler, canlılık, kontrast oranı olarak da çok daha farklı bir konumda diyebilirim. Özellikle grafik tasarım veya çizimle uğraşıyorsanız HDR10 Plus gibi destekleri de görebilirken bu ekran oldukça ideal. 750 nitlik maksimum parlaklığa ulaşabiliyor. Tableti oranla da ekran kalitesi gerçekten üst seviyede. Ekran olarak hiçbir şekilde üzmeyecektir ve ekranda olduğu kadar Yonga seti de oldukça güçlü. Snapdragon 8 Gen 2'yi burada görebiliyoruz ve 8 GB RAM ile de birlikte geliyor. PUBG gibi oyunlarda 90 FPS'i rahatlıkla görebiliyoruz ve bazı destekleyen oyunlarda da 120 FPS'i verebiliyor. Oyuncular için de çok mantıklı bir tabletken eğer tablette video render gibi yüksek performanslı işler yapıyorsanız da Tab S9 aldıktan sonra uzun yıllar kullanabileceğiniz bir cihaz diyebilirim. Sadece oyun için değil, günlük kullanımda da çok hızlı, akıcı bir şekilde çalışıyor ve 4-5 uygulamayı aynı anda çalıştırsak bile hiçbir şekilde yavaşlama problemi yaşamıyoruz ve yanında kalemiyle de birlikte geliyor. 5.9 mm kalınlık ve 498 gramlık ağırlığıyla da boyutuna oranla da gerçekten ince diyebilirim. Batarya performansında gün içinde 5-6 saat oyunda oynasanız bir günü rahatlıkla çıkartıyor. Özellikle de tableti çok fazla zorlamadığınızda yani günlük bir kullanımda 2 güne kadar da rahat bir şekilde götürüyor. Arka tarafta 13 megapiksellik bir kameramız varken 4K 30 FPS videolarda çekebiliyoruz. Fotoğraf ve video kalitesi bir tablete oranla yeterli diyebilirim. Burada depolamayı 1 TB'a kadar da hafıza kartıyla beraber arttırabiliyoruz ve 4 yıl Android, 5 yılda güvenlik güncellemelerini almaya devam edecek. 7. sırada bütçem 20 ile 30.000 bandında. Özellikle amiral gemisi tabletler için de düşündüğümde hem fiyat performans hem de tableti alıp 6-7 yıl uzun yıllar kullanacağım diyorsan şu anda düşen fiyatıyla beraber de benim kesinlikle favorim Tab S10 Plus'ı görüyoruz. 12.4 inç QHD Plus dinamik AMOLED 2X panelle geliyor. HDR10 Plus gibi güzel teknolojiler de bu ekranda var. Donanımda MediaTek Dimensity 9300 Plus'ı görüyoruz. Bu işlemciyle beraber şu anda piyasadaki tüm oyunları en yüksek ayarlar atmış. Düşük grafiklerde de 120 FPS'i rahatlıkla alabileceğimiz bir işlemci. 12 GB RAM, 256 GB depolamayla da birlikte geliyor. 10.900 mAh batarya ve 45 Watt hızlı şarj desteğine sahip. S9 Plus'ta en önemli fark ekranda yansıma önleyici kaplamanın kullanılması. Dimensity 9300 Plus'ta da oyun içinde alınabilecek bu fiyat bandında rahatlıkla önereceğim bir tablet. Son sırada benim için büyük ekran çok önemli ve Android tarafında alabileceğim en iyi tableti istiyorsam Tab S10 Ultra'yı görüyoruz. Tasarımsal açıdan baktığımda hem önden hem de arkadan S9 Ultra ile birebir tasarımla karşılaşıyoruz. Tabii ki arka kısımda S Pen'i koymak için de bir bölme yapılmış. Gerçekten oldukça hafif ve ince bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Tamamen alüminyum kasasıyla oldukça premium bir tablette karşılaşıyoruz. Ekran kısmında 14.6 inç dinamik AMOLED 2X panel, tabii ki HDR10 Plus, DCI-P3 renk uzayı ve 16 milyon renk gösterebilmesiyle muazzam bir ekranla karşı karşıyayız. MediaTek Dimensity 9300 Plus'ı görüyoruz ama 8 Gen 3 ile başa baş bir işlemci diyebilirim. Genshin Impact, PUBG gibi yüksek grafikli oyunlarda, yüksek ayarlarda da 60 FPS, herhangi bir FPS drop'u, kasma, donma yaşamadan gayet stabil bir oyun deneyimi alıyoruz. Özellikle de büyük ekranda oyun oynamayı seviyorsanız S10 Ultra gayet mantıklı diyebilirim. Arayüzde menüde uygulamalar arasında geçerken amiral gemisi bir tablet olduğunu kesinlikle hissettiriyor. Tabii ki Samsung DeX desteği de var. 11.200 mAh batarya ve 45 Watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. Dostlar şimdi en önemli kısım, yani hangi Samsung tablet bana göre derseniz, eğer bütçem kısıtlı veya bir tablete çok para vermek istemiyorum, küçük ekran olsun, performansıyla beni üzmesin, tabletten çok bir beklentim yok ve bütçemde 5000 TL'nin altındaysa bu noktada Galaxy Tab A9 en iyi seçenek. Ama bütçem 7000 civarında. Benim tablette birinci odam video, dizi film izlemek, arada bir oyun
oynamak, genel kullanım diyorsan bu noktada Tab A9 Plus en iyisi diyebilirim. Fakat bir öğrenciyim ve bütçem de bu aralıkta. Benim için birinci odak kalemli bir tablet olması, benim için birinci odak yanında kalemiyle gelmesi, ders çalışmak, not tutmak için bir tablet alacağım. Tabletten bunun dışında oyun, performans beklentim yok. Bu noktada alabileceğiniz en iyi tablet kesinlikle Tab S6 Lite'ın 2024 versiyonu. Bütçem 10 ile 15.000 bandında. Hem oyun hem video, dizi, film izlemek, aynı zamanda not tutmak, ders çalışmak için de bu fiyatlarda alınabilecek en uzun ömürlü tablet Tab S10 FE. Eğer bütçemi 15.000'in üstüne çıkarabiliyorum ve benim için birinci odak büyük ekran ve sağlam bir batarya diyorsan da Tab S10 FE Plus bu noktada alternatifi olmayan bir tablet. Bütçem 18 ile 20.000 bandında. Video, dizi, film izlemek, içerik tüketmek için gerçekten kaliteli bir ekran istiyorum veya bu fiyatlarda oyun için bir tablet alacağım. Performans olarak tam bir amiral gemisi istiyorsam Tab S9 kesinlikle en iyisi. Eğer bütçe sınırım yok, aynı zamanda fiyat performans olarak da Android tarafında en iyi amiral gemisi tableti istiyorsam Tab S10 Plus benim kesinlikle favorim. Ve son olarak da şu anda piyasada hem ekran boyutu hem ekran kalitesi hem de deneyimini düşündüğümde şu anda Android tarafında alabileceğim en sağlam tableti istiyorsam da Tab S10 Ultra alternatifi olmayan bir tablet. Açıkçası listeyi de genel olarak değerlendirirsem bu piyasada alınabilecek en iyi Samsung tabletleri inceledik ve bu tabletler dışında da başka bir Samsung'a bakmanızı önermiyorum. Çünkü hem fiyat hem performans hem de deneyimiyle bu 3 noktada en sağlam cihazlardan bahsettim. Bu tabletlerin hepsinin de en ucuz güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda var. Oradan rahatlıkla alabilirsin. Aklına takılan bir soru olursa da yine mutlaka yorumlarda buluşalım. Elimden geldiğince yetişebildiğim kadar cevaplamaya çalışıyorum. Ve bu serinin devamı iPad'ler için de gelsin diyorsan alt taraftan beğenip abone olup zili açmayı unutma. Tarafsız, sponsorsuz incelemelerimin devamı için destekleriniz gerçekten çok önemli. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.